Uma sebefika kuleyo ndawo, When they got to that place, bambona, they saw him bakhuleka kuye. And they worshipped him. Sebembona bakhuleka kuye, kepha abanye bangabaza. When they saw him, they worshipped him, yet some doubted. Ukuze abanye bangabaze ngaye uJesu ngani? Why did some doubt about Jesus? UmJuda akakhulekeli umuntu ngaphandle kwakhe uNkulunkulu. The Jews don't just worship anybody and bow down before anyone except God. Laba 11 bakhuleka kuJesu, bamkhothamela. The 11, they bowed down before Jesus, they worshipped him. Kodwa abanye phakathi kwabo bangabaza. But some doubted. Manje ukuze bangabaze, bangabazela kuphi? What did they doubt? Phambili ngiyakhumbula uJesu esikebheni elwandle, bekhala bethi bayacwila, uJesu wahamba phezu kolwandle baze weza kuye, wangena esikebheni, wathula umoya. Remember when they were in the boat and there was that terrible storm and they thought they were going to sink, and then they saw the Lord Jesus approaching, walking on the water, and stepped into the boat and he quietened the storm. Abafundi bawa phansi bakhuleke kuye. And his disciples, Bathi unhloboni lo muntu ukuba umoya nolwandle namagagasi amlalele? Bakhuleka kuye bathi wena unguNkulunkulu, uyindodana kaNkulunkulu. And there they bowed before him, they worshipped him. They said, "Who is this that even the storm, the wind, even obeys him?" And they worshipped him as God and said, "You are God." Kusho ukuthi bona bebazi, babemazi uJesu, bebengabazi ngokuthi uye ngempela na. So even here, they weren't doubting whether it was really Jesus or not. Bebengasho ukuthi mhlawumbe isipoki noma omunye umuntu, bebazi ukuthi uye uJesu, bamkhothamela uJesu. They didn't think it was a ghost or some other spirit. They realized this is Jesus himself. Kodwa abanye bemkhothamela bangabaza. But even while some were worshipping him, they were doubting. Manje nginombuzo ukuthi ukuze bangabaze bangabazani? The question is, why were they doubting? Bangabaziswa yini? What was the doubt? UJesu kaningi uma ihlangana nabantu esekude ubehlala efunda imicabango yabo. So often when Jesus met up with people, he revealed what they were thinking. He knew what they were thinking. UJesu ubona imicabango yomuntu esekude. He sees your thoughts from afar, Wabona ukungabaza kwabo. And he saw their doubt. Uma esebona ukungabaza kwabo bemkhothamele, kodwa ubebona ingaphakathi ukuthi bayangabaza. He saw them worshipping him, but he also saw beyond that into their hearts, and he saw the doubt. Uma esebona ukungabaza kwabo wayesethi kuye, ngiphiwe onke amandla ezulwini nasemhlabeni. And that's when he then said, "All power has been given to me in heaven and on earth, all authority." Bebengabaza ngalokho. That shows us what their doubt was all about. UJesu wabonakala kuye ngenkazimulo yakhe ephiwe onke amandla ezulwini nasemhlabeni. Uma bekubona lokho bangabaza bathi awu kungaba iqiniso lelo? So when he appeared to them in all his glory, but they were doubting whether all power has really been given to him. Bebengabaza lokho ukuthi impela akukho kumehlulayo. They were asking Impela themselves, uphiwa onke amandla ezulwini ngisho nasemhlabeni angenza noma yikuphi. Has all power really been given to him? Are all things possible for him? Is it really so? Mhlawumbe khona abangabazayo umuntu athi hayi indoda yami ngeke ikholwe ingane zami ngeke zikholwe Someone, lento ngeke iyenzeke noma ngaba yisifo noma kuba ngaba yikuphi. As someone Bese made, ungabaze ngalokho ukuthi kungenzeka ngempela omunye azaqinisa athi cha ngeke kwenzeke aphenduke usibanibani ngeke. As someone may say, "My husband, he will never get converted, he'll never repent. Or my children, they'll never find the Lord. Or this illness, or this situation, this one really is beyond the Lord, it will never happen."